Tubig. Isang mahalagang buhay at yaman ang bumabalot sa higit sa 70% ng kalupaan sa ating planeta. Ngunit 0.3% lamang nito ang maaaring magamit ng tao. Sa bayan ng Catarman, kung saan matatagpuan ang mga barangay ng Polangui, Cervantes, Hinatad at Tinuaran, ang kakulangan sa tubig ang pangunahing suliraning kinakaharap ng mga tao. Mahigit 9,000 katao mula sa mga komunidad na ito ang umaasa lamang sa tubig na nagmumula sa mga tubig ulan, ilog at bukal para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sadto sa wara pa talaga gud gripo, ini na nga project, harayo talaga amon gin-alogan, ngani sa Catarman pa ngani kami nag-alog. O kaya man yaon ngadi nagde-deliver tikang mismo sa Catarman, mga kinontiner, ngunit nabalyo na la kami. Usahay ka beses nga ito mahuraw talaga, ambot pira ito ka bulan nga huraw, naghubas an sapa. Nag-uukad kami sa kuan, sa salog, binubutangan la namon balde, didto kami sito nang-aalog. Kanya-kanya na lamang ng diskarte sa pagtitipid ng tubig ang mga residente, lalo na kung panahon ng tagtuyot kung saan sinusuyod ang kagubatan makahanap lamang ng mga mapagkukunan ng tubig. Sa igid sa pinakakuan namo, dilatara namo kuan din sa pagpangabuhi. Kay una nga rason, may kami mga atabay didi, pipira la may atabay la, napila kami, nakonsumo kami sa pira ka oras sa pagpila, di ngani nakadto kami sa garayo nga lugar. Tapos harayo talaga an gin-aalogan siton nga mga atabay nga insusugad. Hagrayo iton, naabot danay 1.5 kilometers, amo gin-aalogan. Nagsakripisyo gud kami sadto sa una. Sadto sa experience ko kangga. Sa hatak sa karabaw. Sa lolo ko pa man sadto, nag-alog. Nag-alog, sakay-sakay pa man kami. Oo, harayo-harayo gud man. Pero kay, siyempre, pahigaraay naman la ito, kay di man kit sa uma. Dagdag pa rito ang madalas na paghagupit ng bagyo na nagdudulot ng pagbaha at pag-apaw ng kanilang mga balon na nagiging sanhi ng kontaminasyon. Ayon sa UNESCO, kalahati ng mga kaso ng malnutrisyon ay sanhi ng kakulangan sa tubig, kalinisan, at tamang pangangalaga sa kalusugan. Kamay-ada gihapon mga sakit. An kamatangan san kuan. Kay, siyempre, diri man siya potable na tubig, di ba siya kuan, malimpyo. Labi, di ginlalaso. Magururo lalo na kabataan, ay mahina pa mga resistensya sa kabataan o kaya mga arog. Positive kami didi sa Sesto, diri iton buwa. An kabataan, once nga ada ka sa sapa, piki ka sa schistosomiasis. Maging sa agrikultura, ang kawalan ng tubig ay maaaring magdulot ng kakulangan sa pagkain. May epekto rin ito sa kalusugan ng mga hayop, industriya, produksyon, at kabuhayan. Upang matulungan ang mga nasabing barangay, tumugon ang gobyerno sa pamamagitan ng SBDP ng DILG. Ang programang ito ay naglalayong mapalaganap ang pag-unlad sa mga komunidad na may problema sa insurhensiya. Nagsagawa ng pagpupulong ang DILG, LGU, barangay, at mamamayan sa mga nasabing barangay. Layon nitong alamin ang mga pangunahing proyekto na magbibigay ginhawa sa mga komunidad. So, sira mismo nagde-decide kun ano an karuyag nira nga project, kun ano an mas magkakayon long-term impact sa barangay mismo nga. During ugnayan, ini gud an ginawas nga number one priority nga karuyag nira itindog sa kanra sitio nga mao an water system level 2. So, ini siya nga project is yaon ini siya filtration system, yaon siya water treatment process. An sulod kasi sa aton filtration tank, yaon kit graba, baras, ngan siuring. So, tulo iton siya na layer. Bago siya makasulod sa aton tangke, nga dako nga storage tank, gin-filter ta muna para maging potable ba siya. Malaki rin ang naging papel ng bawat barangay at ng mga mamamayan nito para sa pagsusuri at pagmamasid sa kalagayan ng proyekto sa simula hanggang sa matapos ang implementasyon nito. Hit una pagtikang, nakadi man kami, nag-monitor man kami sini nga proyekto didi. Kay an kuan ngani namon nga region na sadto kada sayo nga duty mag-attender, isusurat an nagtrabaho, ngan mga equipment ba, kun ano an kanra gingagamit doon. Tas baga, "Ma'am, pwede kami doon sa iyo makapakaturog?" Kay adto man an amon kalawid, may takin pa man doon nga kuan. Paghuman, oo gad. Basi kuno bagaw, dali la kay may petsa sira sa kuan, sa pagtikang sa paghuman. Gin-agaw nira an adlaw ngan sa oras nga makahuman sira. Maliban sa proyektong patubig, pinondohan rin ng pamahalaan ang paggawa ng farm-to-market road sa Barangay Tinuwaran at isang silid-aralan sa Barangay Hinatad na sa kasalukuyan ay nagbibigay ginhawa sa mga tao. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng barangay ang mga nasabing proyekto kung saan parte ang mamamayan sa mga hakbang upang panatilihing maayos ang mga ito. So, para masustener namon ini nga project, so, an amon ordinansa, so, ginhinay-hinay na namon nga para magkayaon kami sin maupay nga sistema about sini nga pagmintinar sini nga tubig. Amo talaga ginpuproteharan nga diri pagtiaw-tiaw sa kabataan o sin-o la dida nga nagamit. Kay an ato in dalauman nga magpabilin ta la an amo tubig diri maupay. Kay siyempre, kami man nakinabang ta. Nagkuri kami sadto sa tubig, pero yana, upay-upay na. Kay adi na tubig sa iapiki. Di na kami nagpaproblema sa panhanap. Papasalamat gud ako siton kay iton la yana nga tubig. Pagkaagahon, kabataan, mamarigo. Diri nagpaparkaradto sa iray sa sapa. Iwas sa aksidente. Kasi pag adto ka didto, matabok ka kabataan, di ba, dati kabataan, nag-aalog na labi may isip na mga grade 6, mabubungguan kay along the road kami, may mga sarakyan. Pag adi na sa imyungod, dako na an, may iban nga oras nga dako na an mo mahihimo nga trabaho sa sulod sa panimalay. Dako gud sini an pasasalamat sa ELCAC, di ba, insurgency fund ini, nga an gobyerno itinutok didi para bumulig didi sa amo barangay. Sayo ini nga nagpapaimod na, ano, nga an gobyerno diri nagpapasibaya. Sa tulong ng mga proyekto ng SBDP, ang paglikha ng mga proyektong tumutugon sa mga suliraning panlipunan ay nagpapakita ng paninindigan ng pamahalaan na magtaguyod ng buhay sa mas malusog, payapa at maunlad na kinabukasan.